Malawi Today. Nkhani imene yavuta ku UDF ndi ya Sulumana akuti akuti Sulumana wapalamula kwambiri akuyenera kupepesa. Ameneyo ndi Suleiman Sabiu Suleiman, mukuziwa kale kuti anathiraso naye fire kubweza moto chipongwe chimene anayankhula atupere kuti adade akula kapume, ndipo Suleiman ananena kuti bambo ake atupere ndi amene akula chifukwa iwowa amayendera zisulo kunsana. Nde nkhani imene ikuvuta kwambiri ku UDF. Nde masapota UDF anapangisa sononso ka press briefing kamene kakuonesa kuti ndi kunkhota kotatu kumene kuchifukwa chichewa chakechi chikuchita kumveka kuti ndi chachikota. Nde tatiye timve kumene kuti kodi zikuti bwanji madada ndi makaka kumeneko. Ndimo wamenewa Sulaimana akunena kuti apepesa koma sitinambe kuti apepesa. Sulaimana ngati afuna kupepesa akonde kitipa kutusanje kuti ife tizoti Sulaimana wadali apepesa. Ndimo wamenewa ndadzutse amene ayimira atilekeza amayi maitana pang'ono chabe kuti tapase mene body kuti nthawi akumbutse pang'ono a Suleiman kuti mudziko muno mwa Malawi kuti mukhale democracy. Amene anabweretsa democracy ndi Abdulkabir Muluzi. Doda Bagiri Muluzi kadali dade wa democracy Malawi muno. Tose ife ngati amayi abambo anyamata wakulu watu ife tikamata agogo watu timanena Doda Bagiri Muluzi aja. Ndipo kumene muli kwa Suleiman kuyambira lero musiye kunyoza atupere Muluzi, musiye kunyoza Doda Bagiri Muluzi chifukwa atu amenewo ndi amene ife ku chipani chathu cha UDF timadikiro pa 6 September ndi president wathu. Abagiri Muluzi ndo anasiya ndale kalekale. Zolimbana ndi Abagiri Muluzi asire ife Suleiman atiyambana ndi ife. Ife ndazimayi isili mafuna zapokoso. Kudzuwa lero likamalowa lero 24 hours tamupatsa Suleiman apepese. Suleiman mwina ayiwala UDF ndi abata, UDF ndi antendere komanso mukayiyamba ilibe kumwera madzi. Mafuna ndauze ichi kuyambira lero zino lodwa kuti Abagiri Muluzi asamaseweretsa. Ife tili pano sitingatukane Professor Peter Mutharika. Koma chilungamo chibwerenge timadzi. Kana Peter Mutharika akula apuma asira anyamata. Ndiye muyi ndi achinyamata. Taitola Abagiri Muluzi ndi nyamata. Sana anyoza Peter Mutharika. Palibe chifukwa cha Suleiman nyozera ona bodo kuti Abagiri Muluzi. Ife takuzidwa nazo achinyamata. Ndipo tinene izi bwana muli hapa. Antu muli muno. Suleiman wanenera ku blood time. Akananenera kuno tikanapita nyumba kwa kanyamata kamata. Ndona kuno kuno ndifuna ndauza Suleiman kulo ndo uno achepese kunyoza chimanja UDF. Data ndizo ndali ya Itali, tabeleka ndali Itali, leva sadinyoze ndikututuka ninatsogoleri wanu. Ndifanya mala baseko licho, ngati nonse ko ndati nyamata wonse takuya nazo. Nimafuna ndabase 2 days za Suleiman apepese kuntundu wa mama. Kana mazulano timezona Suleiman apepesa yasiya. Kwa mangari zangu bebesa, ifeso bwana itendezana nanu, lazima indanya mata, tibileba sewu. Asodi adinyo zera tsogoleri wangu. Amani baba Suleiman ndani. Oli
Alimbana ndi Sulemana anena kale ndi kulaife. Ndi mwana pandale sana pange kondale. Kodi ukala pale mbindoti basi ngozindikira. Sulemana umene muli kwa muzoti mwayamba anthu ola kuika chipani cha UDF. Ife ndabata ndamtendere komanso mukapanda kupepesa tiona kutsogoti panga panja. Ambuye apende. Kumene mwapitako mwapita njira yolakwika. Atupele muzi amalemekeza munthu wina aliyese. Kodi munthu kwauza agogo akuti agogo khala musamagwire ntchito ndizikugwirira ntchito walaka sanalakwe akuteteza munthu wamkulu pita mutali kasange ende malero seno mpanga kampeni asile anyamata zikoni ayendese aselemani ngati lilijera ulendo uno mukhalabe kosusa komwe ayikolinanena kuti amene mwana wanyoza khono lake ataniti tu ndipo Selemani sunena kuti niwe mufe mulowe manda koma enyo parliament simulowa aso okumbukira mawu amene honorable Dr. Tupele Muluzi analankhula kuntacha olankhula kunena kuti Peter Mutharika wakula. That was not an insult. Kunali kulankhula so Tupele Muluzi akaona Peter Mutharika ndi kholo lake. So wina akangopita pambali nkubwera nokuyamba kutulutsa zonse nena kutulutsa UDF Central Region tili ndi mkwiyo pa zimene alankhula ona mdziwa muno muli maufulu olankhula muli maufulu ovala muli maufulu akabva timachita za opanga business okhala mwina ndi makampani munthu ukhala ndi kampani zonse zinabwera ndi Dr. Bakiri Muluzi singakhale ya nzeru kuti lero tikaime ndikumatukwana so munthu amene anabweretsa zinthu zofunikira zokhazokhazo andi timati tipemphenso azipani zina chipani china chilichonse kaya ndi Malawi Congress Party kaya ndi DPP iyo chipani chilichonse chimene chili mdziko muno chizidziwa kulemekeza Dr. Bakiri Muluzi. China chimene timafuna kuonjezapo nsolo kuunikirapo ndikunena kuti Honorable Suleiman ndazi nzawo ku DPP kuyambira lero acheuke ayang'ane kumene iwo akuchokera. Ifa munthu umacheuka mkuyang'ana kumene ukuchokera. Aona kuti kumbuyo kwa uko kuli yero. Nda amene waalera kuti afike pa level imene afika. So they should reflect, he should reflect and see the hero on his back to say, oh, let me respect the hero. We are one. Kuma tikatukwana Dr. Bakiri Muluzi sifikala so one. Dima wameneo nisabide patali ziwomu kwa mbili. Nditu kumeneko ndikulongosola kwa anthu amene wachipani cha UDF kuti isizoyenera kuti mpakana tinyoze ndithu wa olemekezeka Dr. Bakiri Muluzi nde apanga kondemu ndithu kupanga kondemu kweni kuapanga kondemu amene wawa ndi Sameu Suleiman kuti sana chite zabwino nde kufikira nthawi ina ifeyo tingoti mwakoma nonse zikoma sabanisi balusidu unena zakali koma unena za ndani ndimo wamenewa Sulaimana akunena kuti amepesa koma ife sitinambe kuti amepesa. Sulaimana ngatafuna kupepesa akonde kitipa kusanje. Kuti ife tizoti Sulaimana wadali? Amepesa. Ndimo wamenewa ndadzuse amene ayimira director amali maitana pang'ono chabe kuti tapase many body kuti nthawi. Akumbutse pang'ono Suleiman kuti mudziko muno mwa Malawi kuti mukhale democracy. Amene anabweretsa democracy ndi Dr. Bakiri Muluzi. Dr. Bakiri Muluzi ngadali dade wa democracy Malawi muno. Tose ife ngati amayi abambo anyamata wakulu watu ife tikamata agogo watu timanena Dr. Bakiri Muluzi aja. Ndipo kumene muli kwa Suleiman kuyambira lero musiye kunyoza Tupele Muluzi. Musiye kunyoza Dr. Bakiri Muluzi chifukwa anthu amenewo ndi amene ife ku chipani chathu cha UDF timadikiro pa 6 September ndi president wathu. Bakiri Muluzi anasiya ndale kale.
zolimbana ndi Abagiri Muluzi asire ifeyo Sulemani aziyambana ndi ife ndazimayi silimafuna zapokoso kudzuwa lero likamalowa lero 24 hours tamupatsa Sulemani abebese Sulemani mwina ayiwala UDF ndi abata UDF ndi amtendere komanso mukayiyamba ilibe kumwera madzi mafuna ndauze ichi kuyambira lero zino lodwa kuti Abagiri Muluzi asamaseweretsa ife tili pano sitingatukane Profesa Peter Mutharika koma chilungamo chibwere ngati madzi kana Peter Mutharika akula apuma asira anyamata ngemu iyi ndi achinyamata latola kuti Abagiri Muluzi ndi nyamata sana anyoza Peter Mutharika palibe chifukwa cha Sulemani nyozera ona bodo kuti Abagiri Muluzi ife takhuzidwa nazo achinyamata ndipo tinene izi bwana muli apa anthu muli muno Sulemani wanenera ku blood akananenera kuno tikanapita nyumba kwa kanyamata kamati ndona kuno kuno ndifuna ndauza Sulemani kulo ndo uno achepese kunyoza chimanja UDF tatangizo ndali ya Itali tabereka ndali Itali lero asatinyoze ndikututuka ninatsogoleri wanu nyamata pasento region ngati notsogoza ndati nyamata wonse takuya nazo nimafuna ndapase 2 days a Sulemani apepese kuntundu wa mama kale mazulano timbezoda Sulemani apepesa yasika koma ngati sakupepesa ifeso bwana titendezana nanu ndazimayi ndanyamata tibileba sewu asoti atinyozera tsogoleri wanu amayi baba Sulemani anali ndani olimbana ndi Sulemani anena kale ndikulaife ndi mwana pandale sana pange kondale kodi ukala pale ambendati basi ngozindikira Sulemani umene muliko muzoti mwayamba anthu olakwika chipani cha UDF ife ndabata ndamtendere komanso mukapanda kupepesa tiona kutsogoli panga banja ambuya kumene mwapitako mwapita njira yolakwika atupele muzi amalemekeza munthu wina aliyese kodi munthu kwauza agogo akuti agogo khalani musamagwire ntchito ndizikugwirira ntchito walaka sanalakwe akuteteza munthu wamkulu Peter Mutharika sangende malero seno panga kampeni asire anyamata zikoni ayese Sulemani ngati lili jera ulendo uno mukhalabe kosusa komwe kuti amene mwana wanyoza kholo lake atani ndithu ndipo Sulemani sunena kuti niwe mufe mulowe manda koma enyo parliament simulowaso pokumbukira mawu amene honorable Dr. Abagiri Muluzi analankhula kuntacha olankhula kunena kuti Peter Mutharika wakula. That was not an insult. Kunali kulankhula so Abagiri Muluzi akaona Peter Mutharika ndi kholo lake so wina akangopita pambali nkubwera anokuyamba kutulutsa zonse nena kutulutsa UDF Central Region tili ndi mkwiyo pa zimene alankhula ona Mdziwa muno muli maufulu olankhula, muli maufulu ovala, muli maufulu akava. Timachita za opanga business. Okhala mwina ndi makampani, munthu ukhala ndi kampani. Zonse zinabwera ndi Dr. Abagiri Muluzi. Siniwakhale ya nzeru kuti lero tikayime ndikumatukwana munthu amene anabweretsa zinthu zofunikira zokhazo. And timatiti pemphenso azipani zina chipani china chilichonse kaya ndi Malawi Congress Party kaya ndi DPP iyo chipani chilichonse chimene chili mdziko muno chizidziwa kulemekeza Dr. Abagiri Muluzi. China chimene timafuna kuonjezapo nsolo kuunikirapo ndikuonera kunena kuti honorable Sulemani ndazinzawo ku DPP kuyambira lero acheuke ayangane kumene iwo akuchokera ifa munthu umacheuka mkuyangana kumene ukuchokera aona kuti kumbuyo kwa uko kuli yero ndamene waalera kuti afike pa level imene afika so he should reflect and see the hero on his back to say, oh, let me respect the hero. We are one. Kuma tikatukwana Dr. Abagiri Muluzi sitikhala so one. Ndima wamenewo ndisabide patali ziwo mukwambiri.